parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi ponsya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kababang bat kabasinyam pun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise. Gajing persya iki karkhana ki bladon lupa hapo kasunong bernihan Haribhoi district namar gajing mi jonggal air ka bajabo bat ka ka bajabo mendagas ngi nagaliang jonggal raj nongkela ha gajing lam jong sordar ka raj uba prang sngi sengkli lembat ki rang basunong ki bamarjan kilapan long da gajing ya yaj ba ha ki bala sim benta nadu ki hap ki barit ki khun samla bat ki long kumi long kapa jong ki nong shenong jong ka thain bernihan ha ka bagane gajing ya yaj ba lasdang nadu na pelau jongga ying dorbar kasinong harli bagan bat penkut hadu kasinong dihal bagan dag jing temu ban pensngau syaka sarkar jala bat kumjuru syaka Meghalaya Pollution Control Board halor ke jingmi kaler ke bejebo bat ki pumpum na ki karkhana ki badan hakathain bernihan Haribhoi district ha ka baladan na ki nong shenong ki bala yo ya ke jingpang TB bat ke jingpang bampong na ke jingring mensim ya kaler ke bejebo ke bami na ki karkhana bat na kalyang jongga raj kila dawan sarkar jela bat kumjuru na ka Meghalaya Pollution Control Board bahkan sim khia yek ne jinge ka bagi pai ba ki mat jinge na ka wai kasngi sha ka wai kasngi na wai banai sha wai banai bat kumjuru na wai snem sha wai pat snem hab a jingkran na kalyang jong lungdo ka raj nong kala usordar prang sngi sengkli ula kentu ya ka sarkar bahkan sim khia yek ne ka mat halor ka jingmi jong gi jabo na ki karkhana bat babon na gi pai ba kelio jingpang TB bat ki jingpang bampong bat wat ki jingri jingdup jong ki nong shenong ro bun ki bio jingpang ki balai phojai om tang kata henry ki jingthung jingtep kimman kim bhasu henry labon ki balai yap stai nak jing sop jong ki pumpum ki bami na ki karkhana katno kalong ka ba isne khamtam ye ki khana school bat ki khulung khana ki ba om patip ye ki jing sniu jong ka saudong sokun ka ba kimla ban ring man simbha namar ka jing bam yo yegal er ka ba khoj Shushu ginong ilam sinong kilong ro balada sarkar kam sngap ye kijing dawa jong ginong shenong kim selia wat bane khang hi shi sendan ye kiti karkhana bat shushu usordar ula ther tenge ye sarkar jela kabala penmi ye ka an Meghalaya State Investment Promotion Facilitation Act MSIPFA namar tang na kijing don jong gine ki karkhana ki bladon paru kala penyap lupa ye kinong shenong bat lada pentrikam sagetiga an kinong shenong kim don jakashu bat kinang do bor ban tre ban kata
Iko ngai kulai pi papila wan hakane kaji nya reli joni papin sotu ya ka bangin pen bana ki pai ba ya ka kaji ka ba mangi nyo ngim khang ya ka factory ngim khang ya ka company ni ku atang bakin pendu ya ki pollution ki ba jabo hamtam ki kena school kalong ying long semru ki kena school ro bapli ki jabo lut kayak yang ru ki jabo lut plus kayin ka sem hap tengkam bansar cibun sen cipau sen hap sar cisin sisi kas jang oke jang kinep ru ki jabo lot kayin ka sem ru ka jabo lot kintung tang we ujur khandiat ru kam imsu kayap no namar ka jing jabo jongkal air ban that jai ru mla su namar ba ki la jabo lot ki jang bro khoi that men met lete mes step dakhi shoban ki pihap sim sho sansar pihap sar shoya kayin namar ka jing jabo ka jing kalau long yong ma kayin ka semro mla sure ban sumar mla sure ban le khoj mla sure ban le tengi kwa tang ka tai bakin pen sangap saka sarkar ba kinsen elem yangi ki basa shane na bakin stop bakin pen sange tang ya ka le air ka basniu ka pollution ta kita ti kidali ki nongpang ki balayo ki jingpang kum ki TB ine kita ki asthma kibun ki bayo jingpang kamtam ki khanaret kamtam ki khanaret iyo jingpang ploi bana kini ki jingpang ka jingring leer ka basniu ke pollution kilada dekren ya ka air pollution kilada dekren ka noise pollution kilada dekren ya ka water pollution kilada dekren mo bun kilada dekren henre ngakwa bachu ken ma pen mau biang katu katne haba gawi hamne isem sitom sisa ya kane ke pollution mo habang isyam ya ke jinjar ya kane air pollution pekong ki jingpang ki maper bang isyam batingat ya kane ki jingpang kung ki lung cancer kila penong ki asthma ki TB liver diseases kidney diseases but skin diseases mo isyam ya kane ki jingpang bat bunru kila ba kibalangat ya kane ka jingpang keleng da pilek hai kini kisni peni ka jingpang TB ka jingpang kanser bat ka astama ka roi bha kini area jongi bunru ki blaklat na kane ka jingpang tangatau ngishim kya yang kane ka kam om ngangsim kya tang mga kumulundo jongkarai mapihi simet kinong snong jongka rak baik jonga bat kisnong ki baper jongka dong borni uwei powei ka gamram jonga bat jongpi simet bangin yata om tang manga mo mapilo pihak banya snok tilang banya kren kum bayang kren mata kasni kane kakam ngin lek kam shalor rungen yalek kane kalong ka jingstang nama nilai sisa ka jinge sisa hai kene kisni pi ka rep karyang kamlong su ha kene kisni utumpo batung uyong lut habalet sayo kikeli tumpo nangno ne ona bernihat te kador hapetati satu te kadon ka polison palat te laduna kador hata ukuai ro abi piket na bernihat yong te kuai nangno kuai berni te kador ka kamduna pi nang marang tu yong lut kuai habatung uturso ban bam rum long uyong lut kum unigro te pinin ong sukum no ada kata habi ibam ni hapsat ha wat lagi sat lu ne hababam jajo ngai sukwa berjatu hasni Christmas ngayo orang nehi ke jajo balik saing jonga ngamut siat ngai da kayong utau jajo ngam nutsu bersiat dia kata jajo ru hatu kata tekat no yangi kibriu bangitan mensim manggasni nginring mensim manggasni habang itip kali katno ni sumar ya kakali ni sat manggasni
Bat ngi pun kuit man gas ngi tap petrol ru bapa diesel ru ngi tap da extra mileage semua bapa. Tandai katno yang ngi kibriu ngi dai bersumar. Katno ngi dai bersumar yang ngi dai bertam ne kal air ko pengat. Mo ngi dai berperkat uta Henry Shano ngi tan da kal air ko bacapo. Katno snam ngi jaga bagine hapon rusnam or rufusnam ngimpoy mantang sauporo tharala banginim hagane ka pertai dai longsa kumne dangim yata ya kane ka pollution ka ba shisha ngesam junjar shisha kumbal ong mane dawai u ramba mo ubaderu ramba snam jaga haleban ujur headmaster jaga school balian ka umro masang ya sum ya sat hangne en rena pilet manta u yong urut tiu wat ben sai chat sai tiru long su wat bendi ya ko mun step pilet saying sumot ka pum ka don pin wen yo tu yo ding tap tu pin pe chapo ka ka yong lut tang bendiru ya ka umro ngimnut su ni hapil tar so ya ka tu ni hapsiat ya tu ni habdi ya tu hangno ngin yopor kadu kata mo padang kata tengah kerpat yang pibaro bangin sim kialang ya kaneka kam tam ki media mo kinong berpriang ya kaneka kubor bakin ra bat benkren lem Syaka Gomen, Jongka Megalia Jongi, Kabakelut, Kedang Bakin ya kane kecing Jongi, bagi yai lali mata kesngi. Ngakwa benanguru, Syaka Pollution Control Board Kamtam, Bapek, Jibakmi, ya ka pollution mo kabami nati industry. Kale aku male lekai mensua, lekai yari ngila bedong mo. Mensua nama tak kena ngila kayari yang haba lajen sakem ni om please de om pat ready de mangate kilo kota mentah hangane ka pollution control board per industri ngila kayari de mentah kilo sua manuan nang te kilo ready mo te la poisane te video su no haba la ready nang te video su ta kata dau bangin lap lane kimlap ya ke habe kuat cek namar gilong kumalong mene kumale kena bersama le kayari dan apa gelong kita sim la sakep menegong I am not ready tidak kena gilong kita ngile kay kita dan mentar kita di polisi berkata sana ru gilong kita kadur dalam sakep ru gilong ngak lem ready dan ngihat berkat ha takadau dan gumwe mentah ke factory kamburom su yano ru kamtam yang irit pat ngila benong te ke kamram jong ngi bat simpia uwe haba ya keren bat kane ka air filter mo kamtam ka filter ban yada bat pelat yang ngiklem ora bakit kang mo bat kang te tarai kala henry ban yada ya ka pollution but air pollution, but water pollution. Kadang ESP, kadang mau bersyawai kiada. Kidon gini ki filter tambah kirem tambah kimpen aja kena nama kabil ru kakiu. But kena kawai kadang hepa apa ngomong. Kidon gini ki jak misim. Jing sisa kidai benra ya kena kemisit. Lani kidon sa kiwe ki teknologi ki batmai ki pendon kam. Kidai benle ya kane, bat ka government kadai benpressure ya kane, bat ka kane ka pollution control board bro kadai bersimkia ya kane ka kam, Henry kam simkia yang ke kam hai kane kisni, Henry ka government bro kan jupet yang kirit kirian namar kam kansam, nalar katne ka jisim jenjar jongi katu. Kalau persang yang benra so industri kampun hari ini kiski mulai biang so agak industrial park hane mo lapunok industrial park
kila benwanra yang ya ka factory man jaga berkontrol suai ka polisi ki kwa benra susu naka ya ka factory ha ka gerten ka investment hal na orang kata hagene kisni pi plasna so ya ka wei ka an ka boong Meghalaya Investment Promotion Facilitation Act 2024 mo ila badong kane ka an galong bahkan tit jaga ka government bakin di melanekit ai sekinong sengkar kana ka bahe kaya ka panjaya ka ri ka biit dongi bak ka beso ka nisni tang kane ka hangi kane ka polisi ro pala berkontrol la persang so banra susu na giwe halo ka investment kaya ka panjaya ni kintit na gispakar ka jaka ka government hader kiu dongi hari ka biit dongi bun pa mo kimar po kendo di babun umbang sudang ne udon umbang len hang ne uduyong hang ne dawan hibriu ki pahe nabar kagno ka jinjar yangi kum mentani kaan ka violation ya ka land transfer act nilaw banong mo ka violation ya ka land transfer act kim don kam rong bajnong bensan don kam lung doraj ne ka raj bansan hagabasim ya kane ka jaka ya kane ka ay tumay pasna ka government namar kata ngidero patrka namar kiwan hagagatan ka investment henry ka kwa banyatu ya pi what hangne factory dongiru enrew 4% ki local tribal dongi kidai banyokam henry kibyo balai kimyo namar kidai ki industri kim pensyai ila banong ki lebar lani ki staff ki khasi garo mikir rama ki day ki benlo enripo persen de banyokam hapo industri plus nang da ki day banyo ya PF bat uway meneu rangbau la pensyai porin sama bakren ya ka ESI ka Kebain industri kim yo ya ka free medical check up lane habapang bestom kede ben yo free and kim ai 1% naga profit joki ka industri kade ben lek show price dong ha ka kerteng ka development ha ka kerteng ka school ha ka kerteng jo ka leti sekin ha ka kerteng jongka free medical check-up kede benlek henry ka khalam le adu beta kendrisi kam burang yangi kendrisi kam nget yangi rangatau ngi hamstat apa si persen nyong ka jingyonong namun kendrisi tadi yonong sumut si krur si penai si polak kade benlek sya ka welfare Henry hano gile giski gue industri udah balik ya kata namar kata ngihap buat berkata kayak ke jinyonong dongi hapatan ke industri yangi lapun pam tangkala kedem yap te yap mangi yo te yo maki namar kata ngagarpat ya ka sorkar bat ka level department bat ka pollution department bat simkya ya kane kakam bat kamtam kumu MLA lokal MLA jongeru ude betsim kialem yane kakam namar ngi pet chano bat ginle chano ngi te kayeng tang harle bangante ngi snai kayeng ro down step jobor jos te mentapa lawan so katrem factory te chano ngi pet chano ginle ngi habiap ro habiap hangane nginim hangne hi ngim don su jaga da kumwe namar kata ngihap yak saj kapala menta namar ka la po harundang namar bagi om haba klem yaki te ngla le ngidai bersang kapala ban yaki ka kamram jonga tang jonga unde jong pi baro lang ngidai berplan yakane bat ben le yakane namar kata ngakarpate yang ka sorkar
Badon burom jongi, bat o lokal MLA badon burom jongi, ba in simkia ya kaneka kam kenang bani paipa, jongga boni hat area barakowai, nginom sitom, bat ngin light na kaneka ke tisha te jongi, hai kaneka si, gilong kum kimrao sisa, gagan mau ya gagatin boong melum sosotam. Pin salong chisin gasgi unong coding jong no pin long unong tung jong no kalaja chicha hamne kum bolakren mene urang ba istong badon buram jong kau pur pagat ong habang le ai jing kho factory ki priang wat kirang ba istong rum priang te yano ki snap ken jo pai ba le nang tu kinong ba pai ko Anda dukne ni hoga kisong namar kata ngide berpekat bat ngide benya tulilang kagamram jong barolang tang jonga marwe ude kirang baisnong kane kaster bagi sim kalong kacing stang dan ni dakam kumlong menera we urang ba urang dos ong ba ngin sayai tagareli ba kamhe bat ngin yai lu dati babun bat ngin yai lu na jesrut nanti ingin jaca rusate pi manjur ya kata pi manjur kasno aga jingala benti ka right bati labasno baro mangingi baro ingin lekhang ka factory pi manjur nem ni mo lekhang factory hande ni ai la ya ka government bakan simthia ya ka ne ka kam lana kamla na government ni man se bangi di trashno baro ni haplek bang khawi ka diga factory menjur em menjur to abang ini menjur menta ga diga step ka babit ka bangin siu menta namar ba lada inaila diga sarkar bakan chipthia ya kan ne namar ba ya pakhat na menta ka lungi ngungsem nata ki khnari jungi di balai school mandas ki idot school idot khnalun khnare baro ni haprin batuka air kabat sniu lagi ke RB dan ban light nagap jingma nata ki kumong ki kena ki persa ki bangi ngasem jongi ngiman se ma mangi di rangba ni de ban simkia ya kane da ka bangi hable ye ga thamai ba ulungdo rai jongi menjur lang mo di rumah snow menjur lang ni simkia ya kane baralang ba unde kan ni ke ang lai snow henry wat ka snow bangi hat bora ko we mo kun rumah snow bernihat di lorong menen, inde tang alai slong hendai baru ka bernihat ini yang teli, baik insale kan bala naga banta kuno banyada yala de. ये पोल्यूशन का बारे में उसका इफेक्ट का बारे में वो सब का बारे में तो जो आगे बात किया हुआ है वो सब अच्छी तरीके से समझा दिया आप लोगों को तो मेरा तरफ से और समझाने के लिए कुछ नहीं है और मैं सिर्फ इस पीस थ्रू से सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट रखना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट को पूछना चाहता हूँ एक क्वेश्चन अभी वर्तमान 1 साल से ज्यादा हो गया हम सब लोग जानते हैं कि बर्नियाद एक छोटा इलाका है लेकिन पॉल्यूशन में सबसे नंबर 1 ऑल ओवर इंडिया में तो ये सब नजर रखते हुए मैं MDA गवर्नमेंट जो हमारा मेघालय में है उसको एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि ये सब जानते हुए भी क्यों बर्नियाद में कुछ अच्छा करने के लिए मतलब इतना दिन तक सोचा नहीं या कोई एक एक्सपर्ट टीम भेजा नहीं जो हम लोग को ये पोल्यूशन से बचा सके या अच्छा सॉल्यूशन दे सके तो इस पीस रैली के थ्रू से मैं ये अनुरोध करता हूँ गवर्नमेंट को कि थोड़ा सोचिए हम लोग भी जो बर्नियाद में बैठने वाला लोग बहुत तकलीफ से गुजर रहे हैं जितना कि पोल्यूशन का प्रॉब्लम है हम लोग देखने से तो बर्नियाद में बहुत सारा प्रॉब्लम है जैसे कि एयर पोल्यूशन नंबर 1 हो गया सेकंड हो गया नॉइस पोल्यूशन एयर पोल्यूशन का बारे में तो आगे का जो बात करने वाला लोग अच्छी तरह से समझा दिया है और मैं थोड़ा नॉइस पोल्यूशन का बारे में बोलना चाहता हूँ कुछ साल पहले मतलब जैसे कि 1-2 साल पहले बहुत नॉइस पोल्यूशन भी हुआ था उसी का सिलसिला में भी हम लोग बात किया था कि नॉइस पोल्यूशन भी एक मेजर प्रॉब्लम है जैसे कि हम लोग आस पास बैठने वाला लोग गाँव ये कंपनी का हम लोग सब गरीब लोग है हम लोग दिन में काम करता
आजीवा करके चलने वाला लोग, अगर ऐसा नॉइस पोल्यूशन होने से हम लोग रात को ठीक से सो भी नहीं पाता उस नॉइस के वजह से। तो ये नॉइस पोल्यूशन का बारे में थोड़ा गवर्नमेंट को सोचना चाहिए। हम लोग नहीं बोलता कि कंपनी बंद करो, लेकिन हम लोग गवर्नमेंट को ये बोलना चाहता है कि कुछ ऐसा साइंटिफिक एडवांस टेक्नोलॉजी यूज करने के लिए गवर्नमेंट ऑर्डर दे सके कंपनी को, ताकि आसपास बैठने वाला लोग उस कंपनी की वजह से परेशान ना हो। Negara gimne bandang din hon agreya kam mantak singila yelo hone katu but kasi masawan bro kane kam de kade bandong andre baa balai ro gine berhenti lang kumne badia wanlang badia le ramdane kamopha numar hisem jinge phasisa haka jigring muslim jogi bar haka jigring kale bakoi kum jiyo shu bagi yo mangshwa la la ni pe yaki ka unkawa dokha Kimdon silang ni awak juni, ila yang buat lawan ikhwan dok kabar sisiru, ngimla depan yo, we dok haru. Negara kenega, katalong jongiru, kalau suki la dangduna, kadang dit, manusia gilong jiba, manusia ni awak ni juya sum, ya sai. Kalau bakut, kada mendatang lagi yo, yukjang ni hawaru, ngilasam di jingpang, bun di jingpang yo, nakadang namuntakane, ide ban yawan lang dengti, ban yakun percaya kene ka factory boundary kene ka pollution ba kumjuru makaw na hinga muri na ju muri marmena step andre haba ngawan chane sa dihal ladang aring sim munsimuru kapu jonga kelasat nakada kelasange dawan mare step ru balai nakada ba bunbal kijung jabo ladang giring munsimuru niyo ka blair bajabo kalau kadimare step juni kalau balai noi namar jaga badiyo ka Lea ka bakut niyo kale erba jabo. Ba kumjuru ka khun jonga barik ba niyo prasnem kajukli nga balik ka snap ne. Balik ngi tinda baring nemsim kajukli nga de kamdon bat ajo ka. De ngini berkat namanta kilawe jongi manta ngilanoy katra jiki sapo sampos nem katra jongi te kalale do re ngi berkat namanta coming generation jongi ngini ban boye ki ka haka environment ka baha namar makiru kila berim slam banyak ngiru kila berim slam hendrai nakada bane ka jimbur kane karkhana hamne na bandang namda kane ka pollution hamne bakimia control nakada garau bun ngisem ki jinga beding muslim ne baka karpa joka jing jogiru lada kal nesa kunne karta joka jing jogiru kala ka ba duna nakada garau na karpa devi ba Pinsno kilang namra kane ka kambapha banyadai kane pollution jongi mde kamram jongi leaders sumje kamram jongi pollution henry kamram jongi wei shimet bagini bangsim khia kini ki kai brokoi ngasong on ba namang bagade buhi step dan step harajala bangan dai sui khman kabumut ngahap swa bangsim yo sensar batpun khoi kini ki pumpum ki boyong kadap ki ki berna Nimla banyak kerja kejungi nomor ba dan irung sejuai pagi kamera ni diong lu. Dia kata le jinge ka ngaso mon ong ba ngai ku play si kada ya indo dong garai iba pelong ya kali benta berfot bani don lang hakan yang ngaso kumane bangai don lang hakan program ngai ku play ya pibaro kan sok ngakwa ba Nindang tengmiang ya pun kena di program ba ninang tena kathai ngujungi na boni borok kowe ninye don bentalang na ka bentai gini jinge kibani lamat na kapor sekapor nyinjep na kano ka benta begini ki pum ki boyong ki wan bat teng wat ladang ikli di skylight di jungi wat ki flung ki kun di berit kimla atrai benringi musim kijungi na marba ki tendong kumut kijungi larung de gini pum ki boyong wat hati tu nak pun kijungi ru bunsin ladang iu ni lapai de kerja boyong kata ki kai kijinge ngatrai begini kin pesniu ya ka koi ka thia ka jungi ru na ka por ni la judon ki program batas ki department ki prepare ki bajuan ai ka oras program ban pen snow seni ba kane ka borni ka jongpi ka te ka bala jia sebut apa kita di program di bangi julo so na ka por henrei kamdon pak kanu ka plan ka bangin le ban pendu ya kini kijinge bat ya kane kata ka bagi ka jinjobo jongkal air hangne po area borni ka juni ni siyo kiwan ban penso ya kata ka bentalong basuan ban pensarong ni imat ban ya tu pensarong
baka boni kare ba kiatam andre ni ko so mang ne ke ni sutu ngau buti yang step na sutu yang ketingge di bangi kendu abangi yai sarang jong kaing ke jongi wat kiding di plang di sentiu di badon hapo ka kompon ke jongi hap kompon jong boro bi pe kini kiting kwai di boro di bangi ngeri ni di plang di bangi wan nanti di tang di boyong sudah sebagai pelapin wat bangi yai sentu di benta kemudian kamlong sur mati betulan bagi juti di tengah di dompi natrai di kentai kamtang di bopong di selipar di sendal kebumut natrai kamlong meniak balat nak atu bedak topi di bopong ni iai natrai dalam apa kaya casai kendiak natrai di tiak di dompi hidup di dalam sur natrai lagi gosok ke juti ke boyong dompi pong juti yong kita ke bapan semukia yang aru apa ilendo ipun menit yang ba kalau tamu orang ba tok ngan ngamar ini prasakli tok ngan nam sa ki jinge di ba kini di bangi na kapor di department ke bopher di juan berpusau na kapor na julai ka di fiting ro di bagi pusau ba namar ba kaborni nama ngade ro ba snong na borni di pusau sanga ba pe ka snong ro pi ko bumta na kapor na di pusau tong nyele ke ban pendunai kini berfai peni jangan lu mentawat tang gini ke orang program tang gini di pusno di program kamdon jumut ladang kamdon ganu benta kami perkat na kabenta ban pendu ikini hawai kilai na kadang ke department ru kilai persiang ikini berhoi ni intip ya kadang mar bangi midon lang harta ka por kabaki kilai persiang tiandrei ba hadu mentaru hadu menta menem setiap bangi kiru kini kumpul di boyong di dangdon ba kini surok ba bangi yai rali di dangdon kini kiki berfait ngatrai kampat du ngatrai tadi dia nak kadau ba di londok trong garai trong kelah dunia sufia kan dia bentar mar ghor bari ar amar guru lora suli bilak iman ke letra betra ho jay bahar thake umulo ke kiba korke mene bot letar oge suli kiba loro ar behe koy amar ruwa jinis bilak iman letra tamul pan mene ji kono ruwa jinis ami mene yate sob khiti kora manu kole asu mene khiti kora jinis bla iku mene nohoy ar amar khiti kora bostu kita tekene ami ken kapur upay na pai mene aji bot dhonobad media bilak aha kame media koy dhonobad diso সকলো মিডিয়া বলে আহ্বান কৰিব আৰু আপোনালোকে জনাব চৰকাৰক মানে মই ফিলে কৰা অনুৰোধ আৰু বিনতি হুৰু হৈ পেলাই আপোনালোক জনাইছো মই মানে আমি মানে চলিবা থাকিবা নৰা অৱস্থা হৈ গৈছো মানে আমি আমাৰ মানে গোটেই বস্তি আমি 4-5টা বস্তি মিলি কিনে আজি একযোগ হৈ পেলাই আমি মেজৰিটি হৈ পেলাই আমি এভিডেন্স আৰু অনুৰোধ কৰিছো হুৰু আৰু নম্ৰ হৈ পেলাই যে সেই আৰু পলিউশ্যন আৰু ধোঁৱাটো যে আহিব নালাগে আমাৰ বস্তিত আৰু আমি আর এটা চলি আর থাকিবা আইব নরিম আর হেকার মই বহুত ধন্যবাদ মোর কোবার দিছিলাম বানাই মোর আর কোবার আছে মোর পিছত গামগুড়া বিলাক বহুত আর স্পষ্ট আর ফুল আর সাফা করে কব এই কিঞ্জং ইন্টা কামলংসু বানরিং মুনসিপাল নংসু কাবাং গাজির নংসু বানচা বান্দাম নংসু খামতাম বানরিং মুনসিম ইমলাসু তে নাগরা কানে বার খানি লায়ান বারখাত ban ya lagi ban kare ka factory sunan naman kami ka factory la penjinjar yang hadu kata bam lang ban yo ke asu bar simit isul ka bisa jinti jindan kale kawan kata kamongsu tungta ngai kubai ati barokat bab kita yawan hamne ban ya lagi ban lain apa kakak kebetulan yang ini simet baru itu nih, bah kalau kaya kakak pengungsan bagi dia benda kena, lalu ni stop, yang kena pollution, ini dah kawai perkara cipat, intray, dapat tinggal senan. 중간에 가라고 온다 하죠. 왜냐면 중요한 거 말에 가라고 우아랑 코피 샤이 넘어가 봐 언제 알아 중거리 리시퍼 가자. 우론 중리 아파트가네 강보라 가오랑에 하. 중앙바 가오랑 가죠. 내가 가오랑 거 봐 그렇게. 왜냐면 이 아파트가 하이딱 하이랑 거 봐. 제가 부모가니 보다가 안중 라이 링도 등탕 정리 중고가 알아 송도랑 이 아파트 중리 리가나 사사오 내가 부모를 많이 보다가 알아 이 아파트 특기자 중리 advice onaliho racha kanina ya sakaliho ba metelia nemen dabiha no sakanti papa ani kasara ma pha plak jong noa bira sakanti nan ya
lokal tina plat dia su acungnan yang namgini ko takani ko madani na yang pako daal ya kamang macam susupatin unuba ongjau de acung japang wadari age ya reni na ko kathai na nage berperang ya rang kosanang ada silong baksa kumur mani ko ba kanani ko onpaiga sakantinan mutera Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai